Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima ang ito. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadata. Naimbag nga oras kailian at tingay danon mi kada kayo dagiti damdamag iti daytoy gundaway babaen ti tirad pas damdamag agsapa. Manggigan nyo na ito iti 693 Radio Tirad Pas ken mabuyayo ti DCTV Digital TV. Dagiti damdamag iti lokal dead on arrival ti ospital dagiti duwa nga lalaki kalpasan nga naidong party motorsiklo nga nagluganan da ti maysa nga 10-wheeler iti barangay Tablak, Candon City, Ilocos Sur. Dagiti biktima ket pakiramanan ti 30 ket 4 tawen na nga lalaki nagmaneho ti Suzuki Rider 150 ken ti insakay na nga lalaki nga danmet lang ti legal nga edad agpada nga residente ti Danar Santiago. Kabayatan na ti 10-wheeler truck ket minaneho ti 50 ket 6 ti tawen na taga Dolores Abra. Kinunapay ni Lieutenant Antalan, uno iti panakiman kini Lieutenant Jovelyn Antalan in Bagana, nga nupa na itaray iti ospital ngem DOA dagiti biktima na amuan or namuan pa nga birthday na, uno birthday pa iti maysa, kadagiti biktima iti dayta nga gundaway. Itagdama da nga nakadetene pa lang ti kwerpo ti pulisya ti driver ti truck nang ipaimet ti balakad ni Antalan tapno maliklikan dagiti aksidente. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Personal ngayon dauluan dagiti manalon ti mangkayan ti panangidaulo ni Sangguniang Bayan Member Camilo Muñoz. Iti panakaitad ti libre nga repolyo ti Quirino, Ilocos Sur. Dahil tiket babaen ti direktiba ni Mayor Cesar Pasiwen. Sigon kini SBM Muñoz ti panangitad dahi ti libre nga repolyo ket maysa nga wagas tapno makatulong kadagiti umili ken mannalon napektaran iti sobra nga produksyon iti repolyo iti Benguet. Inlawlawag na nga sanlay nga Quirino tinaypayan ti daytoy atulong no diket addaan pay ti sabali nga ili ken komunidad. Nakabenepisyo ti kapadpada a programa manipod kadagiti mannalon iti Benguet. Kinunapay ni Muñoz nga daytoy nga ganwat ket makatulong iti panakapabasit ti stress ken problema nga mariklik na dagiti agmulmula gapu ti nangato nga supply ken panagbaba ti presyo ti repolyo iti merkado. Inayon na nga ti tinulong dagiti LGU ken komunidad ket importante tapno masuportaran dagiti mannalon ken ti agrikultura. Nang ipaypay ni Muñoz iti mensahe kadagiti mannalon nga mangipakita iti panagyaman ken suporta iti agtultuloy nga panagmula para timakan ken ekonomiya iti pagilyan. Iti sabali pay nga damag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Nang isayangkat ti Department of Science and Technology Ilocos Region wenno DOST Ilocos Region ti water sampling activity iti barangay Banayuyo uno iti iling nga Banayuyo, Ilocos Sur. Ti programa ket paset ti implementasyon ti Community Empowerment through Science and Technology wenno SES program ti nasaw nga lugar.
Ti aktibidad ket paset iti danom uno paset ti project danom uno disinfecting aqueous noxious and unwanted microorganism may sa kadagiti kang runan nga programa ti Health and Nutrition Entry Point ti SIS program. Agdagop ti 50 nga water samples tinakolekta ti nasao nga aktibidad. Pakiramanan ditoy ti 38 nga samples. Iti microbial analysis kensa nga 12 nga samples para ti psychochemical analysis manipud ti 2 nga barangay. Panggep ti nasao nga laboratory examination nga madaan ti kalidad kinatalged nga pagtaudan ti danom iti maysa nga komunidad karaman payan ti panakakita nga nasya ti danom para ti salunat iti lokalidad sanitasyon ken inisyatibo iti nutrisyon. Ti sampling activity ket babayen ti panangidaulo ni Provincial Director Jordan Abad kadwana da Engineer Rostom G. Villegas ti DOST Ilocos Sur kadwana da DOST Ilocos Sur Personnel Engineer Glenna May L. Kabilan ken Mr. Aldwin R. Clabron bueno Aldwin P. Clabron kadwada da Mr. Hubito Doronyo Designated Sanitary Inspector ti Banayuyo ken dagiti panakabagi ti Rural Health Unit ken Barangay Health Workers ti Barangay Bagbagutot ken Barangay Kasilagan Norte. Babayin ti daytoy nga inisyatibo mapapigsa ti water safety awareness makita ti pakaseknan ti water sources ti komunidad ken mangipaay ti LGU ti Banayuyo iti technical basis nga maaramat tapno uno daytoy ket masangwanan nga programa ken proteksyon ti salunat ken promosyon ti natalged ken nasayaat nga danom iti lugar. Agtultuloy pa lang, di pa nakaidandanon kada kayo, ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Mismo nga ni Indian Ambassador to the Philippines, Sri Harsh Kumar Hain, nangyawat kini Mayor Attorney Mary Joyce Magay ti Quick Impact Project Health Facility, Uno Health Center ti Barangay Aluling, Cervantes, Ilocos Sur. Napasamak iti panakayawat ti nasao nga proyekto ken ribbon cutting kinunan ni Mayor Joyce Magay bayat interview kanya na titirad pas news team dakilmet ti may tulong dayto nga health center ti nasaw nga barangay no pay agtalinayd nga iti main health center daket lata iti sentro. Inayon pa ni Mayor Magay nga building lang ti naited kanyada kinunan nga bagi na ti maited nga equipment ti nasaw nga health center. Nagyaman metisuna kadagiti nangidalan tapno mapaadda daytoy nasao nga proyekto. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Iti damag na ilyan inlawlawag ti Department of Social Welfare and Development bawan kini Director Edwin Morata ti Crisis Intervention Program ti DSWD agraman dagiti updates eligibility ken requirements tapno magunod ti programa ti Assistance to Individual in Crisis Situation wenno AX. Sigon ken ni Director Morata nga silulukat ti AX ti tunggal Pilipino nakurapay man wenno kameng ti middle class. Impaganatgat ti Direktor ti CIP nga malaksid ti medical assistance adapay sa baling nga klase ti tulong nga ipay ti programa ti AX pakiramanan ti taraon, transportasyon, panakaitabon ken panangiturong kadagiti daddu mga charitable government agencies kasi ti Philippine Charity Sweepstakes Office. Nagpanawagan manen ti DSWD kadagiti klientena nga agpila tapno makagunod ti assistance to individual in crisis situation kasanda nga garamat ti pictures ken peke nga dokumento kalpasan ti panakakita dati maysa nga picture iti satellite office dati Paragon Place iti Commonwealth Quezon City. May nagti daytoy impanamnama ti DSWD ang mapainget iti verifikasyon dagiti dokumento ken koordinasyon
kadagiti ospital ken klinika tapno malapdan ti panagkusit tinasaw nga programa. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y pala ang tirad pas damdamag agsapa. Mangipatungpal ti Department of Agriculture wenno DA ti suggested retail price nga 53 pesos kada kilo para ti lokal nga magas iti sumaruno nga lawas. Sigon kin Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Agserbi daytoy nga pagibasaran dagiti aglaklako ken gumatang tapno mataginayon ti patas nga presyo ti bagas iti merkado. Kinuna na pay nga manamnama nga mayroar ti memo may papan iti daytoy iti wenno daytoy nga lawas. Imununang imbaga ti sekretaryo nga napagnunumuan ti 53 pesos per kilo suggested retail price kalpasan ti konsultasyon kadagiti rice millers ken dumapay nga stakeholders iti industriya. Kabayatan na ipatungpalmet ti DA ti 50 pesos per kilo price cap kadagiti imported rice. May basar ti datos manipod iti DA bantay presyo umabot pa lang ti 48 pesos aging gana ti 60 pesos ti presyo ti imported premium rice ti Metro Manila kada kilo bayat nga dumanon met ti 50 aging gana iti 60 pesos kada kilo ti local nga premium rice. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Inaprobaranen ti Kamara ti may kadwa nga panakaibasa ti nailungalong nga Anti-Political Dynasty Act agagem na nga iparit nga aggigidan wenno agsasaruno iti panagturay dagiti agkakabagyan iti maymaysa nga lugar. Iti babaeng ti House Bill 8389 sana mabalin nga agpaydasig wenno agpapili wenno agtakem iti agpada nga lokalidad ti agasawa wenno agkakabagyan naging gana ti second degree of blood wenno relationship. Karaman ditoy dagiti posisyon ti barangay, munisipyo, syudad, probinsya ken distrito ti Kamara de Representantes. Indauluan the Speaker Faustino Boje D. III ken Majority Leader Sandro Marcos ti nasaw nga gakat nga sinuportaran met ti nasurok nga 170 nga agpanpanday linteg. Sigon kadagiti sponsors gagem daytoy nga papigsaen ti panagtalek ti publiko iti gobyerno ken ipayan ti patas sa gundaway dagiti daddumapay nga sumrek iti serbisyo publiko. Sana mapnek ti Energy Regulatory Commission ti panangilawlawag ti National Grid Corporation of the Philippines. May naig ti pasamak nga red ken yellow alert ti Luzon ken Visayas. Sigon ken ni Attorney Maria Corazon Hines, Legal Service ti ERC adapay nayon nga sa lunsod ti komisyon. Isu nga sandapay nga merwar ti kumpleto nga analysis. Karaman ti kayat ti ERC nga lawlawag ti NGCP ket eksakto nga petsa ken oras nga kapaut ti tunggal alert dagiti na apektaran nga lugar iti transmission, road cause, triggering factors ken dagiti generating units ken transmission lines nga daan iti forced outage. Kabayatan na yung pasigurado ni Hines ngagtultuloy ti investigasyon ti ERC tapno mamuan ti makagapu ti panagpalya ti dua nga transmission lines. Kabayatan na, ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan ang mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat na masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ketaddan iti kapsula, pinapartak ti panaginom, pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabaylanen ti panakaagas dagiti marikrek na. Ti Mailben pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangustin, epektibong serpentina, panyawan makabuhay,
turmeric wenno orange nga laya, sambong, banaba, lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solution ti problema iti nangato nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak a mabannog ken mawanan pigsa wenno agkakapsut. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti tagodin Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premels Pharmacy, Parmasya Monlaysame ken Caroline Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clements Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, San Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban Aprayals Pharmacy, ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. Adadupay nga detalye dagiti damdamag dito lagtirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Love for all teen, at sinabi ng asawa ko, should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for all teen went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Ta dakkel unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Ta syempre siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaadot ita tao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kadi kiti programa da. Libreng gamot
amo tayo met nga dati nga programa na apo ket ado iti matultulugan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos nang ron na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden detoy Love for All. So ado manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep di ito nga serbisyo iti gobyerno. Twelve nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. May dala bang heart disease, lung disease, cancer at stroke? Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool? Kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best, kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang magyosi o mag-vape, quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping, call sa quit line 1558, 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape, siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapat.
Itinete kung daway, amuen tayo, ti sasaden, ti panawen, manipod, iti pag-asa. Magandang umaga, narito ang weather update sa araw ng Lunes, May 25, 2026. Trough ng low pressure area pa rin ang nakakapekto sa Palawan at sa Mindanao. Itong trough ng low pressure area o extension ng low pressure area ay inaasam magpapatuloy ngayon at ganun din bukas. Yung low pressure area ay nasa labas pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility at napakalayo sa ating bansa. Nasa layong more than 1,500 kilometers silangan ng Mindanao. Patuloy po natin itong babantayan at may posibilidad na ito'y maging bagyo. At sa ating lagay ng panahon, patuloy pa rin ang patuloy pa rin na maganda at maliwalas ang panahon sa Luzon. Inaasahan pa rin ang mainit at alinsangan nito lalo na sa tanghali at sa hapon. Kaya mataas ang temperaturang matatala sa Metro Manila na aabot ng 35 degrees Celsius. Mas mataas naman sa Tuguegarao na aabot ng 37 degrees Celsius. Kahit na mainit at malinsangan na panahon ating mararanasan, may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorm nang kung saan magbibigay ito ng mga biglaang buhos na ulan sa hapon o sa gabi. Dako tayo sa lalaming bahagi ng ating bansa. Dahil sa trough ng low pressure area, itong Palawan at itong buong Mindanao, makakaranas ng maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Kaya sa mga kababayan po natin sa Palawan at Mindanao, makakaranas pa ng medyo o maibsan ang init na panahon. Pero sa Visayas, patuloy pa rin na magiging maganda at malisangan o maganda at maliwas na panahon. Inaasahan pa rin natin ang alinsangan nito, lalo na nasa tanghali at sa hapon. Pero may tsansa pa rin po ng mga localized thunderstorm sa bandang hapon o sa gabi. Kahapon, mataas po ang heat index po natin sa Dagupan City na umabot ng 48 degrees Celsius. Sa Metro Manila, umabot ng 41 hanggang 43 degrees Celsius. Sa ngayong araw, ngayong Lunes, ang forecast nating heat index na mataas na 47 degrees Celsius doon pa rin sa Dagupan City, Pangasinan. Sa Metro Manila, inaasahan po natin na 41 hanggang 43 degrees Celsius. Wala po tayong gale warning, isabihin na wala tayong inaasang matataas na alon. Ang lagay po ng ating karagatan ay magiging banayad hanggang sa katamtaman nito. Pero paalala sa mga kababayan po natin na mag-ingat pa rin dahil sa mga pag-uulan na ating maranasan ngayong araw, lalo na sa Palawan at sa Mindanao, dahil pa rin sa trough ng low pressure area. Ang araw sisikat, mamaya pong, malapit na, 5:27 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:20 ng hapon. Yan ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Okay, Surajay ti latest nga sasaden ti panawen manipod iti Pag-asa. Kabayatan na binigbig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bueno, alawatin tayo man ti may isang live report manipod ti Ruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo, partner. Go ahead. Naaresta iti maysa ataw gaputan alan 2.5 gramo iti mapapati asya mo. Agaro kalas 5 hingga kalas 7 iti rabi asadyay syudad iti Vigan. Babaen ka iti operating units iti Vigan City Police Station, kas unit kadwada dagiti kamang si Provincial Intelligence, Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Investigation Pro 1, First Ilocos Provincial Mobile Force Company, PIT Ilocosur, Regional Intelligence. I-suspect may isang street level individual, 28 anyos, baro construction worker at taga-Vigan City Ilocosur. Naisi ang katanda iti bypass operation, contract and pana, nagresultante pa nakarestar na kan panakaala dagiti sumaganad ng ebidensya kabayatan sa operation. The drug evidence 2.5 gramo tumapapati ay sabo
nagatadan dito ti 17,000 pesos na peraon iti pat a heat shield transparent plastic casing ang nagatang kanaala ti mismo nga imot iti suspect. Dagiti ng drug evidence may sa 1,000 pesos cash by bus money, may sa nagbungunan dito na bungun iti candy, may sa nga lighter, may sa nga mountain bike. Na inventaryo ko na markaan na ito kasi ebidensya, tidet ang oras kanito, babaan ti mandato, iti lintag kakas witness, wano kadada, kan kastamutan iti mismo suspect. Kabayaran napasama iti pamagsol, agaro palas 11:40 iti Rabi, sadyay syudad, tibigan mo lang gatoy, ti biktima may sa lalaki na adaan na nanay ng edad construction worker at Agabigan City, Ilocosur. Dito tati suspect na asawaan na lalaki, awanan asawa ang lalaki, adaan na nanay ng edad at Agabigan City, dito ikat na arrestar. Siguro nag-report ti Bigan City Police Station, nag-responde dahil pinapasama ka pa magsul, tinata lugar, partikular, iti mismo nga ali, iti pagtaingan ti biktima. Kanay ganti dito nga insidente, ti biktima iti magmagna iti ali iti pagtaingan da, nga no sa dino ditang sinurot isuna iti suspect, katitan na binagsol na, o no binagsol ti suspect iti biktima. Nagsagrap iti bagsol, iti makanawan nga takyag, makanigid nga pasat iti bagi, ken kastamutan ti makanigid nga pasat iti lapayag iti biktima. Ada ito iti naitaray babaan kadagiti kamang CDRRMO sa Ilocos Provincial Hospital, ti Gabriela Silang, Bigan City. Nga dito katam na kaming iti nadakamat nga pagagasan. I-suspect at na-arrestar mo at babaan kadagiti nag-responda kaming ti PNP, kung dito tinaypan iti sumuslaan sa hospital para iti panakailatat na iti medical examination. Nga dito kat inisistiran, dagiti kamang ti Bigan City Police Station. Kalpasan na dito tinaypan iti Bigan City Police Station para iti panaka i-dokumento tinapasamak. Kastamatan dati nausar nga kutsilyo nga gatidog ti 33 centimeters. Yan dito iti inusar iti suspect na amon nga na-recover dito iti mismo crime scene. Hanpa no dating susik iti kitkitaan dagiti kamong ti PNP at dito motibo tinapasama ka pamagsul. Kunti sa bali pedamag dati pa naka-restart ti may sa wanted na tao garo palas 9:50 ti Bigat Kalman sa Jai Bawang La Union. Babaan ka dagiti operating units iti Bawang Municipal Police Station. Ti akusado may sa babae 33 anyos awanan trabaho at taga Nagilian La Union. Dito ikat na arrestar babon ti bilag ti Waran Robares may gaputi kaso nga estafa in relation to Republic Act 10175. Naibalde ti kaso na under criminal case number 6186 -BG. Ano sa dino na rekomenda ang agpiansa ti akusado ti 72,000 pesos para ti temporaryo apan nakawayawayana dahito katadaytatan di custody iti Bawang Municipal Police Station. Para tinamdamag ang sapa, Ronald Ucoy ayonon, Kiran Pas News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nagduduma nga damdamag. Adadupay nga detalye, dagiti damdamag, dito itirad pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo, kalpasan, dagiti pakamo. Guys, meet gifts.com. Ang pinakamadali, pinaka-convenient na paraan para mag-ambagan ng regalo para sa inyong birthday celebrant. Gifts.com ang modernong version ng ating traditional na ambagan. Digital, mabilis, at kahit saan ka man naroroon, pwede kang mag-contribute. I-share mo ang link o i-forward ang QR code screenshot sa buong barkada. At makikita mo sa real time kung magkano na ang na-pool sa inyong campaign. Dinala namin si Micah dito sa Max's Restaurant Candon. Hindi pa niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Guys, hindi ako makapaniwala. Oh my God!
pumunta sa gifts.com at simulan na ang pinaka-memorable na birthday surprise ng inyong best friend. Enjoy ang 30% discount sa inyong total bill. At yung pinaka-exciting na part, dito sa Max's Restaurant Candon, kapag ginamit mo ang gifts.com para sa inyong birthday party at umabot ang inyong bill sa minimum na 5,000 piso, makaka-enjoy kayo ng 30%, 30% discount sa inyong total bill. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Josh Anderson, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang ating makukulay na float at festival performances noong Senator Gatchalian, ipinagmamalaki ko ang pagpasa ng makasaysayang pondo sa edukasyon at kalusugan sa 2026 budget. Nag-iwan ng isang matatag na legasiya ng bukas na pamamahala si Senador Win Gatchalian sa pagtatapos ng kanyang panunungkulan bilang Finance Chair ng Senado. Nanguna sa kanyang mga tagumpay ang pagpasa sa pinakamataas na 1.38 trillion pesos na budget para sa edukasyon sa kasaysayan ng bansa. Sa kauna-unahang pagkakataon na naabot nito ang pandaigdigang benchmark alinsunod sa rekomendasyon ng UNESCO upang punduhan ang dekalidad na edukasyon, makabagong pasilidad, dagdag benepisyo sa mga guro, libreng kolehiyo, karagdagang textbooks at school-based feeding program. Bukod dito, binigyang prioridad ang kalusugan sa pamamagitan ng pinalakas na pondo para sa mga pampublikong ospital. Tiniyak ng senador na direktang makakarating ang tulong sa mga mahihirap na pasyente
upang masiguro ang mabilis, libre at abot kayang serbisyong medikal. Bagamat nagkaroon ng pagbabago sa pamumuno ng Komite kamakailan, nagpahayag si Senador Gatchalian na patuloy niyang itataguyod ang nasimulang reforma para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino. Kaugnay nito, hindi tumigil ang ugong sa mataas na kapulungan kung saan marami na ang naghahayag o nagpahayag ng rekomendasyon at suporta kay Senador Gatchalian bilang malakas na contender para maging susunod na Pangulo ng Senado. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Dito pala ang tirad pas damdamag agsapa. Binigbig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni Carlo Lito de Verbo Jr. iti Guinness World Record holder pagamo kas fastest person to cross the Philippines on foot iti Malacanang. Nailista ni de Verbo ti record kalpasan nga nagnati Rota, Manipud Pagudpud, Ilocos Norte nga daytiket aginggana ti Glan Sarangani. Malaksid iti world record pit na binigbig pa iti presidente ti Leave No Trace advocacy na nga mangitan tandudo ti panakasalaknib ti aglawlaw ken responsable nga turismo. Sigon ken ni De Verbo, ti panggep ti kampanya ketapno maparegtat ti publiko nga mangkisay kadagiti basura nga mabati taglawlaw ng runo na dagiti outdoor activities nang rugi ti panagdalyas na di Pebrero 9, 2025 ang nagpatingga ti Hulyo 6, 2026 kalpasan iti 147 ngal daw nga panagna. Iti deti agundaway alawatan tayo ti maisang live report manipod iti Ruar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Yes, sir. Thank you very much, Partner Gary. Under the other wanted person na naresto alas 8:45 iti Mayo 24 iti Barangay Butol, Santiago, Lucosoro. Kahit babaan na iti operating units ti Santiago Municipal Police Station na Kasli Unit, pagkabilangan ti ISPIO, dahil akusado kung agtawon, talapulong kutupat, nasawang kan dahil ti residente ti Barangay Butol, Santiago, Lucosoro. May pasar iti police report, nakiti operating units inaresto dato kusado babam tibilig ti warrant of arrest for the violation of estafa under Article 315 paragraph 2A of the revised penal codes as amended under criminal case numbers 2026-0112. Dahil ito daan ti required bill nga 30,000 pesos takusado kadayta ti kustodya iti Santiago Police Station. Kapayatan na iti sabalit pa nga damag dahil may isa nga arrested other wanted person kung panakalat ti MOL nga 14.64 gramo iti maatap asyabo. Dahil na isayang ka talas alauna 58 aging nga na talas 5 iti Mayo 24 iti agdabatawan ni Salcedo Lucosoro. Dahil akusado kat agtawon ka uno suspek agtawon ti 46 nasawan may sang mandalong gantaga Salcedo Lucosoro. Tibay bas operation ka dahil ti siyangkat dagiti personal ti Salcedo Municipal Police Station na Kasli Unit pagkabilangan ti PDEO 103rd Maneuver Mobile Force Batalyon PIT Lucosor ken ti Galimuyod Municipal Police Station in coordination iti Philippine Drug Enforcement Agency RO1 ken ti pre-opsa adan ti control number ket daytoy do adan pa ti TIP number nga 170-2026-05 kontra akusado nga dato ket resulta iti panakaresto na dagiti ebidensyang naala kabayat at operasyon kapag kabilangan dagiti subaganad 14.64 nga gramo iti maatap asyabo. Dahil ito itadadi standard drug price nga 99,552 pesos naglaon dato iti 5 nga piraso nga hitsel transparent plastic by basa dagiti non-drug evidence may sa nga olive green belt bag, may sa nga piraso nga tissue paper, may sa nga piraso nga plastic, may sa nga piraso nga genuine 500 peso dahito ito adanti serial number
ken may isang piraso nga lighter, ken inam nga piraso nga uno may sa pirasong glass tube, dahito katadan ti suspected siya bo resibyo. Ti para kay inventory ken panakamarka dagiti piraso ti ebidensya ket daramid mismo iti lugar ti operation iti presensya ti mandatory witnesses and the kandatimuten na suspect. Ti operation ket dahito ti record usar iti alternative recording device in compliance to AM 21-06-08 SC. Dahit iti as court order. Para iti damdamag agsapa, Nick Baruga, Teratpas News. Thank you, partner Nick, kadagitang damdamag. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti pa lang tiradpas damdamag agsapa. Binigbig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni uno manamnama nga manayunan pay dagiti reklamo ngayon pila ti Department of Agriculture. Mainaig kadagiti anomalya kadagiti proyekto nga Farm to Market Road. Kasarunod ito iti ado nga reklamo ti DA kontra ti sumagmamanong opisyal ti DPWH iti Davao Occidental gaputi pa nakaduktal ti 8 nga GOES Farm to Market Road projects. Sigon kini Agri Secretary Francisco Chu Laurel Jr., agtultuloy ti case build up da para ti pitupay nga mapagduduan nga proyekto nga masarakan met iti Davao Occidental ken iti Ginubatan Albay. Inayon na pay 109 pa ti sekretaryo aging gana itaket naka-audit da iti 1,200 nga farm to market roads idinto nga dapay ti 3,000 nga farm to market road projects nga imatmatunan ti DPWH Sipud Pay ED 2021. Kabayatan na nabalaygi nga naangay ti orientation panggep ti drug-free workplace iti second floor Elderly Wellness and Youth Development Center iti detiket indawluan ti lokal na gobyerno ti Lallo agraman ti Municipal Anti-Drug Abuse Council ken PIDEA ti nasao nga lugar ken ti aktibidad. Nakadamag ken nakikadwa ti programa dagiti punong barangay ti Lallo ken dagiti konsyalda ken opisyales ti SK ti Lallo Cagayan tapno mapakamuan ti ken may pakaawat ti kinamportante ti panagtalinaid tinatalged na disiplina ken drug-free workplace ken komunidad. Iti programa nagserbi nga resource person ti Philippine Drug Enforcement Agency nga nangted ti technical ken informative nga panursuro may panggep iti kampanya kontra ti illegal at droga ken panang parigat ti drug-free workplace. Ti aktibidad ket mangipakita ti kinapateg ti titinulong dagiti ahensya ti gobyerno ken komunidad tapno mapagtalinaid tinatalged na disiplina ken drug-free nga workplace nga mangsalaknib iti kinaimbag ken masakbayan dagiti amin nga umili. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti pa lang tiradpas damdamag agsapa. Impaganetget ti Commission on Elections wenno COMELEC nga mabalin ngagtakem ti asinuman nga kamang ti asinuman nga dati Kongreso. No agbaling nga bakante ti posisyon ti Vice Presidente gapu iti impeachment. Sigon kini COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, mabaling ngagpiling ti agdama nga presidente ti Pagilian kadagiti kameng ti Kamara ken Senado. Naibasar daytoy ti Article 7 ti 1987 Constitution kasi ti kaso idi nagsapata ni Senador Chupesto Ginggona III kas Vice Presidente ED 2021. Ilawlawag ti COMELEC nga mabaling agnominar ti Presidente ngem masapol nga umanamong kinaprubaran ti kadwan amamanday linteg babay niti agsina nga butos. Kaudyanen nga damag dito'y tiradpas damdamag agsapa. Nakagunod ti Ilocos Region ti 94.3% nga fully vaccinated nga ubing
Idi 2025 kas may basar ti national schedule. In waragawag dahito ti Philippine Statistics Authority Region 1 kabayatan ti Dissemination Forum iti resulta ti 2025 National Demographic and Health Survey nga naangay idi dahito Mayo iti San Juan, La Union. Sigon kini Teresa Olarte, Supervising Statistical Specialist ti PSA 1 sakop ti 94.3% nga fully vaccinated dagiti ubing agtawen ti 2 sa nga 12 aging gana ti 23 nga bulan. Kinuna ti ahensya nga nakawat dagiti ubing ti vaccination wenno bakuna sakbay ti survey kas maibasar. Iti vaccination card wenno testimonya ti inada. Iti entero nga Pilipinas ti Ilocos Region tinakagunod ti kangatuan nga vaccination rate. Bayat nga kababaan ti Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao nga nakay-record ti 13.0% kas maibasar ti resulta ti 2025 NDSS. Iti verse of the day tayo, iti daytoy ngagsapa, naa daw daytoy ti Acts chapter 4 verse 12, New International Version. Salvation is found in no one else, for there's no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. The name is Jesus Christ. Dahil tangaro din tinakadagop-dagopan, dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo, tinaytoy ngagsapa. Kadwa tayo nga pumakada ti 693, Radyo Tirad Pas ni partner Ruel Laranang. Iti DCTV Digital TV, adarita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo, manipod ka mismo ti Newsroom, ti TPN ken DCTV. Dahil ti anak, gayem ken kapsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan. Into na bigat, isumat lang nga oras, isumat lang nga estasyon, ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayo nga pagtaingan nyo, babae ni Tirad Pas, damdamag, agsapa.